kupwure, I pahn patohwan saksakak menseng wet. Ma pahn ehu mehlel, mwohn mehkoaros, I en patohwan tiengki oh wia ei tungoal sakaradahn misik wahu lap, kaping mwuledek pahn kupwuren Enihlap, Samatail Kauno Koht, wehwehki sapwellime kupwur soulap, kupwur limpoak, kalahngan, pil sansal ong kitail koaros. Ei tungoal sakaradahn wahu, mehlel patohwan wauneki sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan wauneki GM Lap, patohwan wauneki Nohnkrown Rondakenet, patohwan wauneki Rohn Sapon, patohwan wauneki lengleng koasoakoas, kesempwal akan koaros nan tehnpas wet, ei tungoal wahu. Mehlel wauneki koarusie. Sansal me rahnwet kitail ketipene wehwehki kahrepe kesempwal, kahrepe poad, kei wet, me pida irail ohl kelik, lih kelik. Me rahnwet sapwellimatail Kepina ketin idiadahr oh re pil sapwellimaniki de patohwan kamanaman sang irail sapwellimatail pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei Legislature. Ahi mehlel sapwellimatail poahsoan en ketipene en menseng kapw rahnwet, ni kawehwe mwotomwot oh ni kawehwe oaralap. Eri pwe kitail en ketila mwowe nan sapwellimatail doadoahk kesempwal poad wet, a konehng mehlel kitail en kin pwilikihdi Enihlap sapwellimatail doadoahk kan sampah wet. Sang ni kahrepe wet I men patohwan pahda sapwellimatail ketidi rahnwet oh patohwan peki luke sapwellimatail GM en PPA, Wahnpoaron Lap, oh ketin sapwellimankihda. Kalahngan MC, Kepina, Lohs, Jacobs, me ketin loulou, I pahn patohwan sakaradahn sansal. Maing Samat Koht Lapalap, kalahngan en ihr pwehki rosoulap me pein ihr ketin kaid pohn pokon sou wet, ketin kahluwa audepen aht lohpene en menseng rahnwet, kasarawihla soahng koaros, kasarawihla kiht koaros. A mehlel ketin kahluwa audepen menseng wet, pwe dahme se pahn tungoalenki en kak wia mehn kalinganpen komwi rehn emenemen kiht nan PPA oh nan Pohnpei. A ih met me I wiliankihdi kiht, sakarkihda ni mwaren at Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan en komwi Lap, Wahnpoaron. Ire keriau iei inonte de poahsoan en sapwellimatail ehupene me iei administration of oath. Oh I men patohwan tungoalenki ansou mwahu kiset mie Sekere Kepina en kak ketida oh ketikihda kawehwe. Kalahngan en komwi Southern. Mwohn ei pahn patohwan doula, I men iang patehng kaping me kitail tungoalenki ong Kauno Koht me sansalehr sang rehn Wahnpoaron Jack. Ei pwehn pahn kupwuren Direk Sohpw en Pohnpei. Wahu lap pahn kupwuren Isonahnken. Wauneki sapwellimatail kan. Mehlel ei tungoal wahu ni kak doke sapwellime wehin Pohnpei keriaun Kepina, The Honorable Francisco Ioanis, Speaker Yamaguchi oh memberen pwihn en kauwada kosonned keisek ehu en wehin Pohnpei, Sounkopwung Lapalap Joseph oh iangahki Associate Judge kan koaros, lengileng keidi kan nan pelien tiahk, pwukalap akan nan pelien government, oh mwomwohdiso. E sansal me ansou kiset I pahn patohwanda kaula, kitail pekihda rehn irail ko me pahn patohwan kaula, pahn patohda. Quorum ko de irail akan me iang, pil iang patohda. Oh ni limamwail de pehmwail pali sokoahiek pohn Pwuhk Sarawi, pali koahiek en kokoudahla nan de. Pahn patohwan wadek wasa me kumwail pahn ong emenemen ih, kumwail en pein patohwan mwaramwail amwail souleng. Kumwail idawehn dahme I pahn patohwan. Ngehi. Ngehi. Patohwan adamwail. Mrs. Albert. Kauwilahng mwohn Koht. Oh sounkadehde kan rahnwet. Sounkadehde. Me I pahn wia pwukoa en Board of Directors I pahn iang Pohnpei Port Authority ni mehlel oh loalopwoat, oh wiawi nei kak koaros ni ahi pahn kakehlaka poahsoan en kosonned. Oh kosonned kan en wehin Pohnpei oh wehin kandeke kapatapat en Micronesia. Oh I pahn ni ansou koaros utung oh lirohroh tiahk oh wiewia kodoudoudo kan en wehin Pohnpei. Samatail Koht en ketin kupwuramwahwih. Congratulations ong kumwail. Ansou kiset pahn patohwan doula oh patohwanda certificate kan oh I men peki ma I pahn kahrehda mwaramwar amwail tungoalahda kan amwail patohda patohwan amwail tungoal certificate oh sign kahula me kumwail ahpw ketikihda patohwan. Na keieun certificate iei pahn patohlahng Mister Master Massey Albert. Keriaun certificate pahn patohlahng Miss Silverina Frederick. Kesiluhn certificate pahn patohlahng Mister Alec Alec. Kapahieu certificate pahn patohlahng Mister Mason Albert. Eri sansal me ohlo sohte ketido patoh Pohnpei. A iet sapwellimomwi ong tungoal certificate en loss. Oh keimwseklahn certificate pahn patohdahng oh Mister Trevane Essien. Ansou kiset, manaman da, kumwail ketin patohwan wiahier board en PPA. Oh ansou kiset board en PPA unseklahr ni ruwes en kosonned. Leo, it's my congratulations. Leo ma ketikihda patohwan leo, lapalahn. Nan program, nan sohte kihong MC, I pahn wia tungoal floor, oh pil doula oh wia tungoal sakarada kapatapat mehlel kan. Kapinga kumwail en alehda pwukoa wet oh kaukilahr nin duwen dahme sansal. Kisin iren kataman kis me I men patohwan ong kumwail, kumwail en kak tamataman ansou koaros. Ni amwail patohdohngehr nan pwukoa kesempwal wet, dahme kumwail pahn song en koasoane ehukihong management en PPA, ansou koaros kumwail en tamataman me kumwail wiliwilian wehin Pohnpei. You will be doing your duty in the best interest of Pohnpei State oh tohn wehi Pohnpei unsek. I men en kapatahieng tungoal sakaradahn congratulations. Mehlel pil ei tungoal kaping ong keriaun kepina, pwehki ihte me e ketin patohwan wia oh ekei kumwail. Oh pil kaping ong Speaker oh pil kauwada kosonned 10. Pwehki kamanaman me re ketin wia, patohwan wia, ih me nda pwukoa wet, rahn wet, kuloak wet, unseklahr, kumwail tungoalenki dahme sapwellimaniki dahme. Congratulations, best of luck, oh I don't expect anything less than your 100% effort. Kumwail en kak patehng management, oh kapwukapwung, paipai audaudki, dipene ire kesempwal kan me pahn kak en kolokol sapwellimatail Port Authority ni mwahu koarusie pwehn kak kohkohlahte. Ahi met, I men koasoia kei tungoal kalahngan en kupwur koarusie. Mehlel, ong wereng, sapwellimamwail amwail tungoal utuht pahn pil inenen kesempwal. Kapinga management en PPA, oh ih arail ketin patohwan host, oh mehlel GM, oh omw tungoal kan koarusie. Kalahngan en kupwur koarusie. Kalahngan en Kepina, pwehki kaweid mwahu, kitail pil ketikihong Kepina ehu lepin patohwan. Ansou kiset kitail kausakalahr kaula oh ansou wet lamehng irail ko kaskasarawi kahlap ehu, mehmen ansou mwahu me mie kak iang patehng sakarada. Ansou kitail mweidohng ma board SCM kak iang patehng sakarada. Kalahngan keieu. Ma ketin kupwurki en song pahkihda kiht kan me tungoaledier kaula rahnwet oh wia tungoal sakarada. A mwowe, I men patohwan sakarada kan me tiengehr oh wia tungoal sakarada misik, kaping oh wa pahn kupwuren Samatail Nanleng. Kauno Koht pwe sapwellimatail ketidihn rahnwet, ihr me kahrehda, ihr me ntingdier. Patohwan wauneki kahlap en Pohnpei, mwohn sapwe ko, iso ko, sapwellimatail likend ko, nahnkeniei ko, weliepe kan nan mwomwohdiso, tiahk, government. Patohwan wauneki Kepina en Pohnpei, Honorable Stephen St. Joseph, sapwellime werek, Keriau Kepina, Honorable Ioanis, Francisco Ioanis, sapwellime werek. Pwurodo wasa kiset, patohwan wauneki lahp de GM Willie Jack, sapwellimomwi de omw tungoal doadoahk pwon en PPA. Wahu lap, pwe pil kapatahiong pahn kupwuren Speaker, Vice Speaker, oh legislator unsek me kahrehda at kak patoh wasa kiset rahnwet. Welian kiht di kiht kan me patoh mwohmwail rahnwet, at tungoal peneinei, oh wia tungoal sakaradahn kaping mwuledek, mehlel pahn kupwuren Keieu Kepina, pwehki dihd oh utuht me sapwellimaniki de tungoalenkiong kiht. Mehlel at tungoal ahd kan en patohwan nan doaropwe, patohla rehn legislator. Kaping en pil konehng, udahn konehng en pil doke legislator. Pwe ma sohte irail, a kamanaman ahpw kak. Kalahngan en kupwur kan koaros me iang contribute iang dahme sansal rahnwet. I kamehlele me kiht koaros me patoh wasa kiset, tungoalenki kaula, poahsoankihda sang ngoang ni at wia mehn Pohnpei. I kamehlele me kiht koaros pahn patohng kupwur, sapwung so, sakaradahn wahu pahn kupwuren nurse, nurse pahn kupwure. Kamehlele me kiht kan koaros pahn ehupene oh me mehn wai kin patohwan work with management. Pwe kitail en kak idanwei inengen Pohnpei Port Authority ong mehn Pohnpei, oh en pil kak pere sapwellime Pohnpei ong me patoh longodo, ketilongodo kan. Eri mwein wia me tikitik ground me kak weliankihdi kitail, patoh pahn kupwuren Kepina oh irail kan me sansal. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Board Esien, pil kalahngan en North, pwehki Esien weliandier koaros sakarada. I men pwurehng soumwahu kiset oh patohwan mweidehng mwohn atail pahn kairala soangen atail kasarawi kesempwal en rahnwet, mweidehng management en iang patohwan mehkot, ahpw mehlel I ketin kupwure lukehiong ansou wet me wia Director en Treasury and Administration en Pohnpei State, ni ansou wet pil wia mehn soangen atail board en DPA, en kak pahda GM oh iang patehng sakarada kan oh kasalehda ma mie ire me konehng. Kalahngan. Kalahngan komwi MC. Mwein ei kaping oh pahn kupwuren sang atail board. Wahu kekepina oh wahu teikan I men patehng me sansal mwo. Pwehki ansou, I men weliandi management oh board of directors en ngehi oh Simon, Chairman Simon, pwehki kiht me luhluhwe nan board. Oh kasamwo koaros me kihda kapw, kumwail en sewese kiht pwe sawaspene me keieu kesempwal. Kaidehn kitail weliandi pein kitail, ahpw kitail en sewesehda ohpis wet. Pwehki kaidehn kitail pein pwarodo wasa kiset, kitail en pein kihda atail pwung. Ahpw dahme pahn katangahwei ohpis eni mwahu, kitail sohte anahne kitail en pil abuse atail power, pwehn pil kauwehla doadoahk en ohpis wet, ahpw ni mehlel, kitail en work with GM and the staff. Kitail en tehk dahme sohte konehng, kitail en kak wasa GM, dahme konehng ahpw sohte, kitail en kak tohkihda oh kak kamanahla pwehn kak doadoahk mwahu ong Pohnpei unsek, kaidehn kitail. Ahpw ni met pwukat, kepina me kalahngan. Kalahngan en komwi Liar, kitail ketieng pohn program, oh ansou wet kitail pahn ketieng nan group photo. Kumwail ketin kupwure, ei tungoal wahu en patehng lapwehpwe kan me mieier. I men pahda Vice Chair oh board member koarusie, oh luke kepina oh koarusie ong konot saken sawas, fusion mwurin kasarawi en rahnwet. Kalahngan.